toczyły się właśnie poprzez małżeństwo i Henryk książę został królem jako Henryk VII. I tutaj właśnie znajduje się pałac królewski, gdzie przybył na świat jego syn Henryk VIII, ten, o którym oglądaliśmy film, słynny z 6 żon, słynny z utworzenia nowego kościoła anglikańskiego, którego został głową. Właśnie tutaj się urodził. W tych lasach, które kiedyś to nie był tylko park, to były lasy, polował na jelenie i tutaj znajdował się ten pałac królewski, niestety pałacu nie ma. Został zniszczony w pożarze. Na jego miejscu już teraz znajdują się inne budynki. Zobaczyć, więc mamy pośrodku tutaj, gdzie ta kolumnada w lewo i w prawo biegnie taki niepozorny budynek, tak zwany Queen's House, czyli domek królowej. Otóż w drugiej połowie XVII wieku król Jakub II Stuart dla swojej żony, jako pierwszy dla swojej żony Anny, tutaj polecił budowę pałacu. Dlaczego? Otóż podczas polowania, w którym brała również udział Anna i chciała sobie postrzelać do jakichś tam, prawda, jeleni czy innych zwierząt, po prostu strzałem zabiła urodzeńca myśliwskiego Jakuba I. On się bardzo rozgniewał i nie wiem, żadnych słowach, po prostu żądał. Oczywiście on przypomniał, jak tutaj właśnie zarządził budowę pałacu.
Nearly marked in the international side green lines. Please note all the exits, emergency exits around the vessel. Make our way up as far as Westminster.
bridge to be raised. They stopped the traffic on either side.